АллахӀан бу хастам. Мархий баттахь дикачу Ӏамалшна дуьхьал Веза Сийлахь волчу АллахӀа йоккха ял ло. ВаллахӀи, кхачаме ма ду хӀокху мархий батте хьо валар. Хьанна хаьа, ялсаман охӀланах ца хила мега хьо. Цундела хӀара бутт ахь дӀа ма бахийта, жоьжахатин цӀарах кӀелхьарбохун болчарах хьо хилий бен. Ткъа хьо верза АллахӀе: хӀай сагӀа доккхуш верг, соввала хьайн сагӀанехь, хӀай буьйсанаш денъеш верг, мала малолахь, хӀай Къуръан доьшуш верг, дӀадеша, соввала хьайн дешарехь. ХӀай бӀаьргаш дӀасахьежош верг, хьайн гайне кхабийтале, бӀаьрге марха кхабийталахь. ХӀай гергарлонаш хедош верг, хьайн даг чуьра хьагӀ дӀа а яккхий, сихо е гергарло дӀахӀотта. ХӀай хьоменарш, аша кхаба хӀара тӀаьххьара бутт болуш санна, дахана шарахь вайца хилларш тахана вайца бац шуна. Уьш латта бухахь бу, хьоьца тахана марха кхаба сатуьйсуш, ткъа хьо дийна ву, АллахӀа хьайн хан яхйина. АллахӀе доьху ас жоьжахатин цӀарах шу кӀелхьардахар. اللهم آمين.